Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Lydia, nga iti agdama kat adda ijay Texas, USA. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan da Gretchen Lawa, Bing Bantian, Faith, Renea, Adeline, Rica Paay, Junila Lawa, ken Russell Ryan Antonio from Torogi in Hong Kong. Shout out kada Giselle Urbano, Nuvelin Taberna, ken Jasmine Rivera. Shout out kani Ate Jeline Mondia ken Jessa Vidal iti Dasul Pangasinan, ken Castillejos Zambales from Steph Vinluan iti Dubai. Lakay ko ani Victor Asia iti Alaminos Pangasinan from Mary Jane Asia. Anak ko ani Debet Niveras nga adda iti Europe from Nida Niveras. Makablaawan ti staff ti RBA branch Kamalanyogan from Novelin Taberna. Advance happy birthday iti anak ko ani Melvin Victore iti Maritime College, San Fernando, La Union from Nanay Melanie Lapitan iti Hong Kong. Happy birthday kanila kay ko Julie Hidalgo from Loida Hidalgo iti Binalunan, Pangasinan. Andaya ken Busto family iti Nagilian Isabela from Jenny Andaya. Shout out pay kada Chris Ryan Rillion, Pering Fronda, Zoraida Calomente Yanggud, Belinda Ramos, Francine Dayagon, kastamot ni Leonora Bautista, Hansel Garin, Glenn Peter Sipe, Juliet Sugitan, ken Elma Rodrigo. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Lydia. Dear Manang Emmy, ilingad naklangan itinagan a Lydia, taga Nueva Ecija, ngam agtrab-trabaho ak ita dito'y Texas, USA. Idi na diskubrek dayto YouTube channel yo, kasta unay aragsak ko, gaputaaddan pagliwliwaak, uray madama ti trabahok. Gapu iti kanayon a panagdengeg ko kadagiti uploads yo, naenggan yo akmat amang ipatulod iti padas ko. Kat sapay kuma tamapilimat amay patangatang, tamamati ak ang makaitad inspirasyon kadagiti padak anaayat amang tartarabay kadagiti uploads yo. Kastoy man manang tirugina. Lakay, amok anarigat para kan kaapanawan kayo kadagiti ubing. Ngam amumot a para iti masakbayan tayo ti kastoy nga aramidak. Wen, amok da ita. Ngam adaamak ko. Aday unay ti Texas. Katawa na ka mangikalilis kan ka no kas pangarigan na dati ba ni ama pasama ki Jay. Amok anarigat da ito'y para kadatadwa. Ngam saan aron ba nga agbutang ta? Tinasken kat agtinulong ta para iti masakbayan ti pamilya tayo. Sikat inspirasyon ko, Lydia. Amok matkidda ka ba ilang tatag sakripisyong agin na dayo para iti pamilyata? Agyamanakan ka, Edgar. Ti suportam ti mangmang tadkirad kanyak. Tapno ituloy ko aragpatan ti arapaap ko iti biyag. Ikarek, ipaayan kayo kadagiti anak ta iti narimat a masakbayan. Isungagan na't kakanayon. Salwadam ti salunat mo. Ano sa maragpatan dagiti arapaap mo? Orayin ka ditoy. Agraman dagiti anak ta. Mike, Isa, patpatgan kayo adwa. Amok anarigat tayo ito'y para kada tayo. Nga masapol nga aramida para iti masakbayan yung agkabsat. Maawatan mi, mamang. Nga madanagan kami lang para kan ka. Ada yung amin ti papanam, mamang. Mamang, di na kami panangan. Patpat ganda ka. Amo yung anak ko. Ti panang ipatagyo ti mangmang tadkirad kanyak. Agpapada tayo nga agsakripisyo. No mailiw kayo kanyak. Kanayon nyo alagipan nga da kayo akanayon dito'y pusok. Kat para kada kayo dayto'y nga aramidek. Kat agbalin kayo kumaan atibkar kabayatan ti kaawan ko.
Wen mamang, aramidon mi dayta. Mamang, Ikarikag subliak. Agbalin tayon to naragsak kalpasan amin dagitoy. Agsingsingpot kayo anak ko ha. Agtinulong kayo. Ken di yu suksukiran ti amayo. Agpinasensya kayo nga agkabsat. Nang runakan kamay, tasikat ti inauna. Wen mamang, agtinulong kami kanyadin ko. Ikariktay ta kada kayo. I love you, Mamang. Agadnad ka ha. Agyaman anak ko. Patpatgan kayo unay-unay. Saluadan nyo titunggal maysa. Mapanakon. Patpatgan kayo atalo. Saluadan nyo ti magbagiyo Aganad kayo bakit? Amok amatunon mo amin nga rapaap mo. Agsubli ka, dagos, Mamang ha. I love you. Saan ka unay nga agbaybayag mamang Uwan anak, agsubliak. Di kay madanagan. Bakit? Annadam ti bagim. Adayo kami kan ka. Awan kami amang ikaluya kan ka no adasaan na nasayat ang mapasamak. Kanayon ka kung mga kararag iti Diyos. Di mo lipatan dagiti bilin ko kan ka. Uwan Edgar. Sige. Mapanak mo. Patpatgan kayo unay. Tandaanan nyo dayta. Ada akong dito'y address ngayong bagada kanyak. Wow! Nagdakkel abalay kan nagpintas. Talaga nga taaday ti abalay ti pagyanak? Are you Lydia? Yes, ma'am. And I will be your caregiver. Oh, come in. I'm so glad that you are here now. I've been waiting for you. Really, ma'am? Yes. How was your flight? It's long, but it's okay, ma'am. You must be very tired. Let me show you your room. Here's your room. I hope you will find it comfortable. Thank you so much, ma'am. It's perfect. You're welcome, my dear. If you need anything or have questions, please don't hesitate to ask. And by the way, amok tagsao iti Iloko. I am a Filipino. No. Kunakon kat. Agyamanak, tapada kayo matgayam a Pilipino, ma'am. Nabayagan nga inarapaap ko ti maka-abroad, tapno maipaayak itinarimat a masakbayan ti pamilyak manang Emmy. Kat kasta unay tiragsak ko idinapasamak dayta. Dito'y Texas, tinangipatuludan kanyak ti agency. Agpaayak kas caregiver ti may sa abaket. Kat nagasa takmanang, tamay sa a Pilipino tinagbalin nga amok. Isumat lagayam amay sa a Pinoy ti kayat nga agbalin a caregiver. Ididamo, nasdaawak ta nagdakkel ti balay na, ngam agmay may salaeng nga agnanaed ijay. Naglabas ti bulan, kat nasaya at latta tinagbalin akasasaad ko iti ayan ti amok.
Makaipaw-paw itak mutan iti kwarta iti pamilyak dita Pilipinas. Nakaurnungak pa yan manang Emmy. Naragsak kami iti amok, uray dudwa kami laeng. Aging gaadimteng ti maysa a kalamidad. Hello, Lakay. Kumusta ka nga, bakit? Nasaya at lata Saan ang nagbalbaliw ti amok? Nasingpot lata kanyak. Kasla sa anak nga minan asabsabalikan ko Gapo siguro tawan kad kadwana ditoy. Ken kang ronaan na. May sa apinoy akas kanyak. Dinangag ti Diyos dagiti kararag talidya. Asapay ko ma, tasaan ka amarigatan dita. Kan makatumpong kay tinasayat ni amo. Kat sobra-sobra ti impay na bakit? Nagsingpot lang arudan ti amom. May sapay gayam apinay akasken ka. Talaga akanayon anasaya at ti Diyos. Kadagiti tao anadalos ti panggap da akas kadata Edgar. Uwan gayam. Kumusta mo tan dagiti ubing? Awan problema ka nakwada, bakit? Natulnog na nga ubing. Di makil da ngamin itinasayat a sursuro kan pamagbaga. Iso nasisingpot da. Di mo ida pagdanagan. Ay, agyamanak na awan parikot mo may papan kadakwada Lakay. Aglalo kat agmay saka amang tartarabay kadakwada. Gayam, damag ko napigsa ka no ti hurricane ang mapatpadaanan dita Texas. Uwan nga rod. Iso day tatilinaon ti news ita ditoy. Nakabutbutang. Masapul nga aganad kami. Rumbang lang nga, Lydia. Amumot no kasano ka delikado ti kasta sitwasyon. Aganad kayo ti amom ha. Uwan Edgar. Ada kami laang dito'y balay ti amok. Kat siguradwak a safe kami dito'y. Umawag ka kanayon. Tapno maamuan mi ti kasasaad yu dita. Uwan. Kat aganad kayo mat dita ha. Ipatpatag kayo unay, Lakay. Lydia, masapul a pumanaw tapay laang diti balay. It's not safe here. Uwan, ma'am. Pumanaw tayo pailaang dito'y. We need to go to the emergency shelter. Ngumat nga tun ti danom. Don't worry, ma'am. With God's help, we will get there safely. We need to go now, Lydia. Yes, ma'am. I hope the hurricane doesn't destroy my house completely. Di yu panunuton ti balayo, madam. Tinaskan, makapanaw tayon dito'y. Diyos ko, tulungan na kami. Hindi na kami baybayan. Ma'am, ada tayo dito evacuation center. Amok a safe tayo dito eh. Oh, naimbag na nakadaanon tan dito'y. Nagpiksa ti todo. Saan na safe ijay balay? Uwan, ma'am. Ngam di ka agdanag. Natalgad tayo dito eh. Excuse me. Do you need the blankets and the food? Yes, please. Thank you so much. Oh, thank you. Your help is greatly appreciated. Oh, you're welcome, Mom. Ma'am, noda ka sa pulan nyo. Ibagayo lang ang kanya ka. Ang mga no saan kayo akomportable dito eh. Di ka agdanag, Lydia. I'm okay. Why don't you go help the others? Huh? How about you, ma'am? I'm fine. Di nakpagdanagan. Go help the others. Yes, ma'am.
Apay na pasamak na ito eh. May roof is gone. Nabuong amin asarming titawa. Nagaduti na perdi. Awanan siya pupong tibalay. Natumba amin akayo kan poste. Nagpigsamot tan ti Hurricane Harvey. Tibalay ko. Naperdin. Di kay danag, ma'am. Basta agtalag tayo ti Diyos. Sumaya at tumatlaang ti amin. Yes. Ti importante katawan ti na sa napasama ka na ta. May paramin tan tumatlaang da ito'y. Pudno day ta, ma'am. Agyaman ta iti Diyos ta di na tabi na ibayan. Okay lang nga nadadaal ti balay. Basta saan ta na isagmak. Uwan, ma'am. Di na tayo binaybayan ti Diyos. Sige. Kitaan ta dagiti rumbang ama ornos, Lydia. Tapno makita ta dagiti rumbang ama ipaaramid. Narungsot ti Hurricane Harvey manang Emmy. Adu dagiti balay anaperti, agraman ti balay ti amok. Nakaro ti layos iti daddo maalugar. Ti pagyamanan milaengan manang kat saan kami anaisagmak. Gapo iti hurricane, nabayag nga awan kuryente kan signal, iso nga awan ti kontak ko iti pamilyak dita Pilipinas. Nabayag ajakmat nakasarita ti asawak, akas taunay ti danag na kanyak. Kalpasan ang maipaurnos mi ti balay ti amok, kinasarita nak ni madam. Imbaga na ang masapol ka nung agbakasyonak, tapno makitak mat ti pamilyak, ken gapo itinalaos abannog ko. Hello? Edgar? Kamaudyanan na. Nakasarita ka mo't lang, bakit? Kasta unay adanag mikan ka. Pasensya kan. Nabayag nga awan kuryente kan signal. Gapo itinagpig sa abagyo. Kat kumusta kayo mo't dita? Nasayaat kami mat ditoy. Adu tinadadaal iti balay ti amok. Madama pa'y lang aramidan dadag iti dadumaan na dadaal. Kasta ka di? Uwan lakay. Ay, uwan gayam. Aday padamag ko kan ka. Anya day talidya? Agbakasyonak dita Pilipinas. Pagbakbakasyonan nak ti amok. Tapno makainanaak kanumat. Kan tapno makadan na kayo a pamilyak. Mailiwak unayan kada kayo. Agpay so? Oh, di mula mo no kasano ti kinaragsak ko di day tangay padamag mo, Lydia. Katamok, nakarkaro man ang tiragsak dagiti anak ta. Apama na maamuan na nga agawit ka. Uwan lakay. Flight ko no Biyernes. Excited ako na makakita kada kayo. Ay, uwan gayam. Di mo pa'y laibagbaga kada giti ubing Tapno masurpresa da iti idadatang ko. O sige, bakit? Aganad ka, ha? Uwan lakay. Kat di ka agdanag. Basit laangan a panawan. Agkikita tayon tumanan. Take care, Lydia. Amok amis na kanti pamilyam. Uwan nga rod, ma'am. Katagyaman ak unay kada kayo. Tainikandak ti panawan ang makabakasyon di Pilipinas. Tapno makadanak manan ti pamilyak. Amok no kasano ka importante makadan na tayo ti pamilya tayo. Nakarkaro taad na doa nga anak mo. Agyaman ak, ma'am. Talaga nagsingpat kayo kanyak. Diyak amo no kasano ang makasubadak iti kinaimbagyo kanyak. Sobra ti serbisyom kanyak, Lydia. Iso nga imbilang kan akamang ti pamilyak. Bayan nyo, ma'am. Iyawidan kayon to iti pasalubong ang nagapo iti Pilipinas. Apaman nga agsubliak dito
Thank you, Lydia. Atoy. Alaam da ito'y inayon mo nga igatang iti pasarabo dagiti anak mo. Ha? Alam, ma'am. Nagdakkel da ito agatad. Nakababain mat kada kayo. Awan anyaman na, Lydia. Basta ganad ka iti panagbiyahem. Uwan, ma'am. Kataganad kayo mat ditoy. Bayat ti kaawan ko. Lakay, Mike, Isa, namiss kayo amin. Agyaman naktaadakan, bakit? Mamang, nagbayag ka? Kunam, mabiit ka lang. Namiss ka unay, mamang. Namiss kayo matunay, kat naragsakak, tamakadan na kayo manan. Kumusta nga iti biyahin, bakit? Nasaya at mat, medyo nawati-wat ti biyahe, nga makainanaak mat itandi ti balay. Agyaman naklakay, tadi mo binaybayan dagiti anak ta. Kastamot ti balay tayo. Nakadaldalos pa ilaan. Dagiti anak tatagi daldali manek. Ada trabaho ti tunggal may sa kadakwada. Saan ka da kas sa tinsurum kadakwada? Kasla sana kapimanaw diti balay ah. Awan nagbaliwan na. Naurnos lata kasi ti sigod. Mas daw da nga rod iti imbaga kadakwada nga da sumangpata sa nga ili. Damdamagan da no asino. Ngamjak imbagbaga. Mun nga rod, mamang. Saor ni papang. Da kayo matgayam ti pagpagana sa nga ilimita nga aldaw. Ngun nga ron, mamang. Di ita, nasorpresa kayon. Tanimamang yumot gayam ti sumangpat. Saor ka talaga, papang. Ado ti pasarabo kada kayo. Amoyo, nangtad pa'y ti amok ti inggatang ko iti pasarabo yo. Adda amin dagiti imbilin nyo kanyak, anak ko. Yes, ado ti toys ko. Ore siyak, sigurado nga da dyan pagatang ko asyus ko ni mamang. O, syempre mo't anak ko. Ala, pag inanain nyo pa ni mamang yo, madamdaman nakitaan nyo dagiti pasarabo na kada kayo. Wan, papang. Matungpal. Matungpal. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Kasta unay aragsak ko iti panagawid ko dita Pilipinas manang Emmy. Iti likodan ti ado arigat ken sakripisyo mi iti panagin na dayo mi a pamilya. Kastamoten tinagpig sa adawal ti panawen a napasaran mi iti Texas. Nagdeden na kami manen asang kapamilya. Nakaurnong akmeten manang para iti masakbayan dagiti anak ko. Agyaman ak iti Diyos, tanagbalin anapudno kanyak ti asawak, bayat ti kaawan ko iti dannana iti nabayag a panawan. Iso analagaan manen ti riknak anang panaw kadagiti anak ko iti panagsublik ditoy Texas. Amok anatalgad ti kasasaad dagiti anak ko a pinanawak, gapo tapagwadan nga asawa ni Edgar. Itamanang adak paylaang ditoy Texas, ngamleplep pasaklaangan ti kontratak, takayat kumutan ti ag for good dita Pilipinas, tapno makadanak manan ti pamilyak. Ken makitak, ken matarabay ko ti panagdakkel dagiti anak ko. Nawadwad matbasitan ti urnong ko, ket iti panagawid kunto dita Pilipinas, kayat mi ti agipatakder iti bukod mi a negosyo ken ni Edgar. Sapay la kuma ta mapasamak amin dagitoy, iti tulong ti namarswa. Daytoy ti padas ko manang,
Kat sapay kumata nakaitad inspirasyon kadagiti padak amang tartarabay iti YouTube channel yo. To'y pagayam mo, Lydia. Pagayam ko Lydia, pudno unay ang makaitad inspirasyon ti padas mo iti biyag. Impakitam kada kami ang masapul nga agbalin tayo anatibker, iti pananggunod tayo iti arapaap tayo, iti laksid dagiti panubok adumteng iti biyag tayo. Dayawak tilin na nga agasawa. Ti panagsakripisyo yo, tapno maipaayan nyo iti narimat ang masakbayan dagiti anak yo. Sapay kumata agbaligi amin apanggapyo iti biyag, tapno agnanayon anaragsak ti pamilyayo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Rintun mapunas dito'y lagi Tagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugu iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan arene, at taga Ilocos Sur. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Rodalyn Nampa, Marilu Odluz, Ems Gerard, kan Susan Ronquillo. Makablaawan ti Cacho family, Isuda Rhea Joy ti Macau, Amira, Sydney, kan EJ Cacho, Kane, Ayana, Zane, Clinton, kan Amira, from Erwin Cacho ti Urdaneta, Pangasinan. Shout out kadagiti kagayam ko di Tala Union, ni Mark Nieledda, Christy Velasco, kan Rema Sibayan, kan Faith Ann Pagtakkonan, nga addaitan dita Thailand, from Gabriel iti New Zealand. Bersaminians Association of Italy, kabkablaawan na kayo ni Virgie Padilla. Kastamot ang makablaawan ni Lamberto Pasion Jr., Leslie May Pasion Andres, kan Anaya Faith Andres, kan Noli Andres iti Villa Carmen Ramon Isabela, from Linda Pasion. Shout out kada Domingo Soriano, Aida Garcia, Elma Rodrigo, Roda Ramos, kan Grace Agtina Sales. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Rene. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin, Manang Emmy. Siyak ni Rene, tubuak iti Ilocos Sur. Baruak pa'y manang, kat sa anak amabain amang ibaga, amay saak nga ampon. Ngam sa anak asabsabali iti pamilyami, gaputa kasinsin ni papang tipudpudno nga amak. Adu kami nga agkakabsat, kan nakurapay kami manang. Iso ang nagdesisyon ti amak nga ipaampun nak iti pangamaek, nga isuitan ti bigbigbigek nga ama. Nabak nang dapapang, iso ang nakaturpusak iti panagadal ko manang. Adamay sa nga anak da ken ni mamang, nga iso ni manang ana. Rugyak man nga ron, ti agsalaysay, Manang Emmy. Nasaya at nakariing kan anak, na isaganan ni Inday ti armusar. Agarmusar kayon kan ni manang mo, tapno saan kayo amaladaw iti trabaho yo. Good morning, Mamang. O sige,
Wow, sige. Wow, nagimasan tarmusar tayo. Tinapakan itlog. Amok gamin a paborito yu day tangag kabsat. Uray ni Papangyo. Nakariin ka din ni Manang, mamang? Tinuktok ko mat itayon iti silid na. Amang anog suksukat matan. Ni Papangay. Nasa parimwar ni Papangyo. Adda kano asikaswenda iti amigo na. Talaga nagagat ni Papang. Nagsapa pa'y lang, rimwaran. Kasla di mo kabisado ni Papangyo. No kasta nga da importante a pagnana, nasapa talaga nga agrubwat. Ni, aday tagaya mo ni Manang Ana. Good morning! Good morning, Manang. Oh, agkuyog ta na rumwara, tay dagas ka ni di trabaho. Saan ka kadi mataktak? Ang mga numaladaw ka ading ko. Saan, Manang? Nasapa pa'y lang, mat. Wan nga rodana, nasapa pa'y matanak ko. Mala, mangan kayo ket din, tapno di kay maladaw nga agpadpada. Ay, makabanog tagmalmal matrabaho. Talaga akasta Ramon. O, kumusta mo tinasikaso yo iti amigom? Nasaya at mat. Naurnos mi matlaang tirimswa abasit aparikot. Nasaya at matno kasta. Mabalin mo't siguro nga agin anaka pa inton bigat. Saan ka pa yamapan ijay farm? Masapul amapanak piling. Taganidan inton bigat. Masapul makita dagijay. Amumatan dagiti trabahador tayo. Naragsakda no adak ijay. Kasano asaan daan naragsak kat bastante da iti makano da kay jay. Kun saan ka na istrikto kadakwada? Amom piling. No nasingpat ka kadagiti trabahador. Say-saya atan damot ti trabaho da. Isu day tati pagbilibakan ka. Respetuan da ka gapo iti kasta galad mo. Rumbang laeng. Tano bilang awanak ton. Day tati malaglagip da kanyak. No kasano at renatok ida bayat asibibiyagak pa'y laeng. Si Kamat, apay anapan di tati saritaan. At idog pa'y ti biyag mo, Ramon. Adu pa'y ti agkasapulan ken ka. Pudno day ta ako nam. Nangruna dagiti anak ta. Masta. Masapul ang maisagana na imbag, ti mapanawan tanto kadakwada. Awan ti pagdanagam iti dayta. Uray ampun laeng ni Rene, taligal ba't ti amin? Isungag padadanto iti mabingay. Manang, kumusta kayo matan ka ni Bayaw Dani? Nasaya at mat. Bayaw talaga, ah. Talaga sigsigurado mo nga katuluyan kami kanimanong mo adani. Siyempre mo't Manang. Nabayag kayo nga gayan ayat. Kan nasingpat ni Bayaw. Awan ti makunakan kwa na. O niya, awan ka di pa ti plano yung agsimpa, Manang? Awan pay. Ngam madanon to dayta. Kaya't may pay nga enjoyan ti kinabaro kan kinabalasang mi. Sa bagay. Siyak nga ta. Asinon tumot nga ta ti makagasat ko. Kasano nga adakat di mon samot amo ti agaram? Ay na Rene, rumbang ko mga adamot ten nobyam. Adamot ten natalga da trabahom. Anya pa'y nga mintur urayam. Awan ti perfecto a babae no dayta ti sapsapulam. Saan ba't nga ti kasta, Manang? Ngam, talaga siguro adi pa'y dimtang ti pagpitikan ti pusok. Isungawan pa'y nobyak. Angam kasi tinako namon, madanon to dayta. Nadan to. Iyam amom adagos kanya. Tapno makilatis ko. Makitam dayta, Manang. Si kamot kayam ti perfectionist.
Piling, ibilin mo man kan ni Inday, ta ibaga na kan ni Poldo nga isupay lang ti mapanmang supervise kadagiti trabador iti talon. Jakpay lang mapan ita. Apay, itaman pa yasan ka mapan. Kasla na bambanugak ngamin iti panagreknak. Kaya't ko ti aginan na. Daytan, di kanayon ko nga ibagakan ka. Aginana kamot ngamin Kaya't mundumot ngamin ti kanayon nga da ijay talon. Kaslasan kumpleto ti aldaw mo no saan ka mapan ijay. Piling, amumata pa karagsakak launay no makitkitak dagiti malpasan dagiti trabador ijay. Kan makitkitak anaragsak nga agtrab-trabaho dagiti talken tayo ijay. Wen, agpaiso dayta. Ngam kasapulam met ti aginana. Sumalsalugan ti pigsam. Agasam tainal daw amapan kay jay. Kasapulan met tabagim ti aginana. Total, mapagpiaran met dagiti taom ijay. Awan ti rumba nga pagdanagam. Isu nga ron nga ginanaak ita saan aya? No saan payakas ta ti marikrik nam di ka payagabsent. Ala, umay ka nga ron manganan. Kalpasan na, mapan kagtugtugaw iji hardin. Pamrayam meten nga ginana. Nasingpet dagiti nabangunak adadakkel koma ng Emmy. Uray ampunak, saan da nga imparik na dayta kanyak. Nalablabas pa'y ngampudpud no nga anak ti trato da kanyak, kastamat ni Manang Ana. Naalwan ti panagbiag mi Manang, ngam no apay akastaunay pa'y laeng ti panagtrabaho ni Papang. Awan ti aldaw adi nasuknalan ti talon, ken makiin-in nistorya kadagiti trabahador na. Iso akay kayat dalaunay ni Papang. Dayta ti maysa nga ipampanakkel ko launay nga ugali ni Papang. Napatagken kwa na dagiti trabahador na. Mamang, ayan ni Papang. Ay na anak ko, napanmanan ay jay talon abigbigat. Ni, kunak man maditirik na. Madlaw ka dagiti naglabas nga aldaw, asabali ti jar ni Papang. Kaslag kakapsot. Apay napan pailangan di talon. Yakman amo ka ni Papang mo. Imbagak matasaanan amapan, ngam kabailan na kanon. Amanga numailiw kanukan kwa na dagiti trabahador na. Ay, unay lakit din ni Papang. Kaslasan nga agbiaga di na makapulapol dagiti trabahador na. Rumbang ko mga dalang diti balay nga agin ina na. Wano saan, mapan ko magpa-check up. Imbagak kan kwa na dayta, ngam saan kanon amasapol. Nakainanamot kanon, kan awan kano ti sakit na. Ni, kasano nga amuna nga awan ti sakit na no di matagpa-check up. Bayam tay bagak tumanan ang paman na sumangpet. Imbagak mo't asaan unay nga agbayag iti talon. Numunak at nagdarang unay ti init. Wan nga rod, Mamang. Ala di ka agdanag anak ko. Siya kun ti bakaam mo kan ni Papang mo. Manang Ana, si kaman ti mang bagbaga ka ni Papang. Apay aya ading ko. Kasanumat ngamin. Kadag ito'y napalabas nga aldaw, madlaw sa bali ti Jarna. Kaslag kakapsot. Isungor da sana napan iti talon iti sumagmamano nga aldaw. Kasta ka di? Ni, apay asan nga imbaga kanyak ni Mamang, apaman asimang petak anagapo iti conference. Ang mga no di na kayat nga ibagakan ka, tanabannog ka anapan iti conference iti sumagmamano nga aldaw. Kasta ka di? Binagaan kanupayan ni Mamang ang mapan agpa-check up, ngam di na kanumat kayat. Ay, ni Papa nga talaga. Naurnungan nun day iti bannog. Kasano?
Makimit-mitir pa lang kadagiti trabahador. Among mata ni Papang manang. Kasla masikuran na awan aramidan na. Sige, bayam ading ko. Siyak ti makaam mo ang makisarita ken ni Papang. Ay, apay nga takas to'y tiriknak. Kas lalo si Isa na kadyak maawatan. Kan apay nga tibtibayo ak. Sapay ni Papang tikilat asim kan ti panunot ko. Kat jakon maiwak si Apolos. Apay nga tayo akas to'y tiriknak. Anya nga tati... Nimat mamang ti umawawag. Hello? Hello, mamang. Rene, anak, ni Papang mo. Apay, mamang. Anya tinapasama ka ni Papang. Intaray ka no dagiti trabahador tayo iti ospital. Takalaat-latan anatali mo daw. Bayat ti kanda na iti talon. Anya? Dahil tadyang paiso anak ko. Ang turong kita ni Jay. Pangasip na sumurot ka kumamat. Uwan, mamang. Umaya kita lang. Umaya kon. Awanan ni Papangyo. Pinanawan na tayo, anak ko. Mamang, patib ka rin nyo kung matipakinakam nyo. Nagsakit na ito yan napasama. Kala at di pupusay na. No di mga gumakanyak. Saan ko mga napasama kan ko na tikastoy? Mamang. Kung nagtumot ka agpa-doktor, ngam natangkan mo ti ulo na. Kung nangaawan ka no ti sakit na. Ngaman damat gaya man marikrik na na. Kat tinasakit. Saan na tayo tinangibagaan na iti marikrik na na. No di ka ti amigo na kanayo na kadkadwa na. Talaga na sakit na ito napasamak, mamang. Nga masapul nga agbalin tayo anatibkar. Saan kayo kumaunay nga agladingit? Tama nga na niya ti mapasamak kada kayo. Di nakmababalaw anak ko. Saan kami pa yan nakapagsarita? Oray iti mauna agundaway. Saan man lang nakapagbilin ti amayo? Mamang, mangan kayo pa'y. Kan aginana kayo. Mano arabiin anapuyatan kayo. Siya kunti makamo ditoy. Rene, kaduam ni mamang. Siya kunti agbantay ita-arabii. Sige manang ana. Nga magsubliak mo't lang apama na maandingay ko ni mama. Apama na mapaturog ko. Saanan? Kaduam latan ni mamang. Kunak mat asya kunti makaamo ditoy. Sige nga Rod, manang. Agpapada kami anaklaat iti petat nga ipupusay ni Papang manang Emmy. Kasta unay aladingit ni Mamang, nang runak at dimi pulos impagarop nga addagayam rikrik naan ni Papang.
Adu kadagiti trabahador ken gagayem ni papang tinaklaat ken nagladingit. Napukawan da kano iti maysa a napateg agayem ken kapamilya. Nasingpat ngamin ni papang nang runa kadagiti trabahador mi iti talon. Manipod na itabon ni papang, nagbalinan a naladingit a kanayon ni mamang. Kanayon a nakakulong iti kwarto na, kandi na kayatan ti uray agpasyar lakuma. Ininot a kimapsot ni mamang, agingga nga isumutten tinaidalit. Mamang, mangan kayo tapno pumigsa kayo. Awan ganas ko, anak ko. Mamang, di ko maunay rik na anti ipupusay ni papang. Kitaan nyo man. Gapo iti kasta adyaryo na idalit kayon. Nagrigat a malipatan tinapasamak ka ni papangyo, anak ko. Nagrigat ti agmaymaysa. Saan kang agmaymay sa mamang? Ada kami dito kanimanang ana. Saan ta kayo abaybayan? Kan maysa, sigurado asaan na kaya't ni papang tikas tangar aramidan nyo, no bilang ta si bibiyag pailaan. Amuyo ka din nga urayan da kayo dagiti trabahador tayo, mamang. Kaya't da kayo kano ang makita. Kumusta mat dagiti trabahador, anak ko? Kumusta dagiti negosyo tayo? Di kayang danag, mamang. Naanayas ti taray dagiti negosyo. At dadagiti talkan ni papang amang iman manihar ka dagiti negosyo tayo. Nasaya at nga rudno kasta, anak. Di ko mabaybayan ti negosyo a pinanawan ti amayo. Amin dagita, katawidin yun to kanimanang mga ana. Mamang, Laglagi pa nyo nga impundar dagita ti amayo, para kada kayo kanimanang mo. mamang, ape akas tamat hindi ibagbagayo. Di yu amo dagiti mapasama kiti masungan ngal daw, anak ko. Isu nga ibilbilin ko amin dagito'y kada kayo. Taawa na pulos ti naibilin ti amayo. Gapo iti kalaat nga ipupusay na. Mamang, atidog pa iti biyagyo. Makadinada kayo pa iti nabayag. Saan bayag? Saan kumakasta ti pampanunutin nyo? Isagsaga na kayo laeng kadagiti mabali na mapasamak, anak ko. Diyak kaya't maipada kayo kadagiti daduma dita. Nga agaapad amay papan iti tawid. Kaya't ko naurnos kayo kanimanang mo. Noan niya ti parakan ko kastamat kan ka, anak ko. Ikarik, mamang. Saan to ang mapasamak ti kasta? No bilang dumtang dayta ka nito. Saan na dayta timang dadahal itilin nangan ming agkabsat? Ikarik dayta, mamang. Nasayata si Mang Patkan, manang. Kumusta nga iti inatendara ma seminar? Okay, Mat. Makabanog lang tagbiyahe. Talaga kas manang. Gayam, nagpaisagana kiti merienda. Aginanakan, tapno makamerienda ka. Kumusta gayam ni Mamang?
Kasi ti sigod manang. Kas laki maro pa ikit din na kay mapsot Di na ngamin kaya't unay ti mangan. May nga ron kinita ti doktor na. Kat, anyat ko na ti doktor na. Masapol ka no atulungan ni mamang ti bagina, manang. Depresyon ka no ti mapaspasaran ita ni mamang. Kat saan anasayat data para kan kuana. Kasta ti kuna ti doktor. Talaga amin arinik na ti ipupusay ni Papang. Ipatpatag namin unay day di Papang. Wan nga ron manang. Oray kasano ti panangalokoy ko kan kuana nga agpapigsa. Awan latta. Kasla itultulok na matan ako mapsot. Anya nga rod nga iti maaramidan ta ading ko. Kas ko narod ti doktor. Masapol at tulungan na ti bagina. Wan manang. Barang makarecover to matlaan. Sapay ko ma. Rene, ibagam ta ituludan ti kanan na ni Mamang. Masapol nga agar mo saran. Ororayik lang ang maluto tim palutok akanin na manang. Siya kung timang itulod kan mang pakankin ko ana iti silid na. O sige, alukuyam amangan iti ado, tapno saan nga agtultuloy ti panagkapsot na. Wan manang. Ti inasaya at inakpairingan. Huston to ang makamurmuray inton maluto ti kanin na. O sige, ading ko. Okay manang. Anyamot niya minan ni mamang. Binaybayan na matan ti bagina. Sipod pimusay ni Papang. Sabay ko na ti doktor nga iso lang mismo ti makatulong iti bagina. Mamang, agreeing ka. Diyos ko. Apay akas ito itilangan ni Mamang. Diyos ko, sa balin ti jar ni Mamang. Manang ana! Umay ka ditoy! Manang ana! Delikado ti kasasaad ni Mamang, manang ana. ICU ada Agustin ang ipanandakan ko ana. Wan nga rod ading ko. Sapay ko mata makalasat ni Mamang. Sapay ko mamanang. Kaano lang ang pimusay ni Papang. Iso asapay ko mata makalasat ni Mamang. Agkararag ta iti Diyos ading ko. Ngamno niya ti pagayatan na. Iso ti matulok. Maawatak manang. Gamsa na bali. Aramidon madagiti doktor ti amin nakabailanda. No malasatan ni Mamang ti imbaga ti doktor at 24 hours. Nagasat ta ading. Tamakadan na tapay ni Mamang. Awanan na ading ko. Saan na nakalasat ni Mamang? Kasano tapay itan manang. Ulilatan na demang. Masapol nga agbalinta na tibkar ading ko. Kasta ti kayat na mamangkan Papang. Manang ana. Masapol ang maisagana aminen para iti panakay masayag ni Mamang. Sigurado nga ado ti umay. Kan ado ti maklaat. No apay asim maruno adagos ni Mamang kan ni Papang. Sigurado day na manang. Ado ti mangipatpatag kadakwada iti day di Papang. Ado nga min tinatultulungan da. Sikan ti makamo ang mga sikaso iti daduma arumbang ang mga sikaso rin eh. Siya kun ti makamo ang mangirwar iti bangkay ni Mamang dito ospital. Agpatulong ka kadag iti babaunan ni Jabalay. Isagana yu ti pakay masayagan ti inata. Uwan manang. Siya kun ti makamo.
You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Ave Maria, Itata na itabo na ni Mamang. Ado mang. Ado dagitinas ka na pagsaritaan kan urnusan ading ko. Nakasarita kayam di abogado ni Papang. Ada last will and testament ngayon bati na. Manang ana, Umay to ni attorney di ti balay. Tapno ibasa na ti last will ni Papang. Masapul nga itapay laeng. Maamuan tanoan niya tilinaon na. wan manang. Manang ana. Sikat anak da Papang kan Mamang. Putpud no nga anak dati kahit ko asawan. Di kag danag. Tamok na niya ti pagtaktak dara kiti pamilya tayo. Rene, kabsat ka. Kapamilya ka. Awan ti question iti dayta. Ah, Nagtaod ka man wenno saan ka dakwada. Kabsat ka. Dayta ti imulam di ta panunot mo. manang. Di mo panunutan agapo tapim mo saydan. Katagbaliw mo tan ti tratok kan ka. Saan, ading ko? Impatag ka akas pudpud no akabsat ko. Kasmat iti panangipatagkan kada Papangkan Mamang. Agyaman akin ka manang. Nagasatak. Takasatak. Takas iti pamilyayo tinangampon kanyak. Kat nalaos ti panagyaman ko iti Diyos. Utang ko kada kayo no asino akita. Awan ti rumbang apagyamanam ading ko. Siyak ti rumbang agyaman. Tanaad da anak iti kabsat akasken ka. Addan ka binadang ko. Nang runa itataawanan da Papangkan Mamang. Iso nga no anyaman ti linaon ti last will ni Papang. Iso ti masurot. No anya ti rumbang. Iso ti maaramid, ading ko. Agyaman akin ka manang ana. Agyaman ak unay. Nagsaro no apim mo say dagiti imbilang ko apudpud no anaganak ko manang Emmy. Nagsakit. Nga masapol nga agbalin kami anatibker ken ni manang ana. Ti imbilang ko apudpud no akabsat ko. Nagasatak manang takas iti pamilya na tinangampon kanyak. Nagbalin ana sa liwanwan ti biyag ko ken ti masakbayak. Agyaman akmat iti Diyos, tanaad da anak iti kabsat akas ken ni manang ana. Anang ibilang kanyak kas pudpudno akadara na. Natungpal nga rod ti linaon ti last will ni Papang manang Emmy. Naggudwa kami ken ni manang ana kadagiti amin anabati asanikwa ken negosyo daydi Papang ken Mamang. Ora iti tagtagainep ket jak ni namnama a mapasamak kanyak ti kastoy. Ita, dua kamin kanimanang amangiman manihar kadagiti negosyo mi. Tultulungak meten dagiti pudpudno anaganak ko ken dagiti kakabsat ko. Uray isuda
kat agnum numardamatan iti nasaya at agasat adimtang kanyak. Isuda itan ti tumaktakder anagannak mi kanimanang ana. Daytoy ti padas ko manang, tuy pagayam mo, Rene. Rene, pagayam ko, makaitad inspirasyon ti gasat mo. Namaris ti pakasaritaan ti biyag mo. Kat bilibakkan ka, ta itilikudan ti napintas agasat mo, di mo nalipatan dagiti pudpudno anagannak kan kakabsat mo. Kat kas itinakunam iti surat mo, isudan ti tumaktakdar anagannak kan pamilyayo kan ni manang mo nga ana. Pudno aparaburan ti namarswa dagiti tao anasayaat ti panagpuspuso na akas kan ka. Sapay kuma, taagtultuloy ti kinaragsak ti panaglilin na nganyo, akas maysa a pamilya. Alakastan, pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Bintun mapunas dito'y lagi pagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugo iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan nga ayko, adinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Bulaton family, kan happy birthday kani Auntie Tasting Juanita Agbayani from Bing Garcia. Shout out kadagiti anak ko ada Ayla May Joanne, Gian Alea Faye, kan lakay ko ani Joselito Galapon di Tajadin, Nueva Vizcaya, from Ana Delfin. Shout out kada Hilda Masagan, Hansel Garin, Victorina Luis, kan Joanne Rovillos. Makablaawan pa ni Dailin, Janeline Rose, kan Zainechi Bores, kan happy birthday inang Ikyang Florida Fernandez from Ramelo Bores, di Kuwait. Shout out kada Linda Pasyon, Jaime Rodriguez, kan Victorina Luis. Vidal kan Arizala family, kan ni Mama Carmen Binluan, di Tadasul Pangasinan, from Steph Binluan. Belated happy birthday kan ni Boss Me, ni Sir Ompong Samonte, ti Quezon Isabela, from Shants Padilla. Makablaawan pa ni ating Wilma Joy, Larry, Margie, Ruben, Marites, kan Erwin Cacho. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Aiko. Dear Manang Emmy, awagan naklatan iti Aiko. No apay aday ta tinapilik nga iyawag mo kanyak, kat gapu ta adu ti mangibagbaga, adakkel ti pagkakaingasan mi iti nalatak nga aktres iti pelikula iti 1990s. Dispensaran nakmat ko man no jakon inlanad ti address ko. Ngam siguradot kan kamanang nga agnanaad kami dito'y balasiw taaw. Aklo nagkanasukirak idi kabambanwagak manang. Iso apasaray bagbagaan dak idi dagiti dadakkel ko.
ngam kanayon met nga isakitnak ni Lester. Nabangunak amanong ko, ngam inaunalaeng iti sumagmamano abulan kanyak. Saan ka nakalpas iti adal manang, takas na kunakon, nasukirak idi, kat agsusukat pa iti karelasyon ko, takas iti nakunakon, adda ka ar-arnik nga artista. Tirigat na manang, nausumak idi amakirelasyon iti lesbian, ngam iti pudno a lalaki. Banag akanayon, apang sitaran kanyak, ti amak. Di ka kadima ba initar aramidam ay ko? Anya ka di manan ditang ibagbagayo, papa. Komporme man la dita na sarsaritaan nyo. Amok ti sarsaritaag. Ngam si ka. Di mo amok ti aramidam. Mangibabain ka. Mangibabainak pa'y gayam itan. Apay, papa. Anya ti aramidat takunayo ang mangibabainak. Dayta pa nakirelasyon mo iti pada mababae. Saan ka di nakababain dayta? Nagado alalaki. Ngam padam kit din a babae ti karelasyon mo. Anya ko matipagbainak, kat iso nga ron ti pagduyosan ti riknak. Kan maysa, nataltalgadak no kas ka ni Veron ti karelasyon ko, ta sa anak nga agsikog. Anya? Una yun dayta ka pa nagrasrason mo? Ipadlaw mo una nga awan nagadalam. Sige, papa. Iparupayo pa'y kanyak nga awan nagadalak. Asta kayo mo't ngamin. Dayta ti paglaingan nyo. Ti mangimamag kanyak. Kasla sa andak nga anak, iti kastangar aramidan nyo. Hustumot namin ni papaay ko. Naala sa kitain, apadam a babae ti karelasyon mo. Anya ka mo ton, Lester. Isong arod asika ti nagkamangak, tasika lang ti mangisaksakit kanyak ti balay. Ngam ita, kastakit din ti bagbagam kanyak. Amomot nga iti amin na kanito, adaki ti likodam. Ngam sana kaya ta sa wunday ta, nga ayunak ti amin nga aramidam, nga uri agdadata napakaisagmakam. Sipod adan nakam ta. Amo makanayon asikati sakit ko. Saan lang akadamamakin papa? No di kat karaman ng dagita adama di nga intensyon nakin ka. Lester. Kat iti day tagundaway. Ayunak ni papa. Tamamate ka may sagmak ka lang iti kastangar aramidam. Ngam nataltali na ay tiriknak, no kas ka ni Veron ti karelasyon ko. Kan maysa, amok akabaalak atanglen. Saan asyak ti sumurot iti kayat na. Ala, adakan ka day tayo ko. Ngam kasi tinakunakon. Kas ka ni papa. Sa anak mo't nga umayon iti kastangar aramidam. Papa naman ang? Adda pag nami kadagiti gagayem ko. Nagpakata ka kadi? Saan na masapol ading ko. Saan daktumot lang ang apalubusan. Nang runa ni papa. Ala, agungad damanim. Nairwama ko na ading. Tauray anya ti aramida. Kanayon nga tandak. Nang runa ka ni papa. Manang? Basta no sa punandak, saan ka latang nagsasaowan? Iti kasta, saan ka mairaman ang maungtan? Sige, manang. Agyaman na kading. Mala, mapanakon, ta mga numadanon dakpay diti balay. Sigurado asa anak ang matuloy iti papanak, numasangputandak ditoy. Diyakon na danon dito balay na ikaw mama. Iswadyak ka muna sa dino tinapanan na. Ay, una yan adim. Kanayon latan akastoy ti aramid na. Naimbag kumano am-amu tayo dagiti kakaduan ang saan met. Mama. Kat no jak mariro, ang mga nujay manan karelasyon na alakyan ti kadwana. No apayakas jay pa'y tinagsagmakan na. Adamot lang na. Ada kaing ingas ng artista.
Nagado ti agar-aram kan kwa na. Ngam no apay, alakyan pa'y tinapili na. Awan di may bagak may papaniti day taabanag, mama. Saan ko harig na tirik na naay ko? Lester, anak. Ngam di kay agdanag, mama. Ikagumaklat abagbagan naay ko. Tauray siyak, sa anak nga umayon itikas di ka sa saad ti relasyon na. Jakman amo manang, ngam ad-ada adagiti padak a babae ti pagirayan ti riknak kadagidi a panawan. Ado ti mangibagbag idi amay saak matlaang a lesbian, gapukat nga rod kadagidi a pagteng. Tidakas na manang, sa anak mat nga rod nga agbayag iti maysa a relasyon. Pasaray agbayag laeng iti sumagmamano a bulan ti pannakirelasyon ko. Kalpasan na, makisina akmat laeng. Adamot nagiti gundaway apudno a lalaki ti pagirayan ti riknak. Ngamjak man ammo no apay asa anak ama kontento. Takas iti nakonakon, kalpasan laeng iti sumagmamano a panawen, kala at latan nga agbaliw ti riknak. Agingga ididimteng ti biyag ko ni Dory. May samot laeng alakyan. Ngam iso daytay makuna a palaban. Amom kada si kalaang tinaturod ang nagpakita kada kami dito balay? Anya ko ma. Awan matidakas nga intensyon ko Kun may isa, imanugot ni ay ko nga umayak diti balayo. Isa pa nagkunakat awan dakas na, san ka di? Sa bagay, husto ka. Nga misingasing ko pumanaw kan sakbaya sumangpot ni Papa. Ha? Sa bali ang makaungat na mami. Di mo lakit di magustuhan. Panagkunak pards. Nila ang ay ko tadakarbangan namang papanaw kanya kita. Anya? Iso di makagapuno apay nga dak ditoy. Iso lang arod titong palak ti bilin na. No ibaga na pumanaw akon. Naturad ka. Bilibak iti kinaturad mo. Tinapod no nga gayayat. Aramidan na ti amin para itipat-patag na. Kadno ko naman na uyong ti amayo. Awan na nyaman na kanyak. Takas iti nakunakon. Awan ti dakas nga intensyon ko. Iti panakirelasyon ko iti kabsat mo. Anya jay ko na mading? Diyak kayat dayjay a tao, manang. Ha? Sino? Jay bisita ni manang Aiko. Wala siya kading. Saan ko mo ta magustuhan ti Jarna? Sa bali tagparparik na kanyak. Manong? Panagkrik na kat ada sa bali nga iwas na jay. Adalakit di sa bali apang panunutan na. Apay nga minakayat ni manang. Diyak mo ta mo ading ko. Ngamkaskin ka. Saan ko mo ta magustuhan jay lakyan a karelasyon ita ni Aiko? Anya di na amua ka nang ikuyog kay tilakyan dito balay ay ko? Papa, Aglablabos kan samot kan. Di ka lang arudan dumngag iti pamagbagami. Kalpasan na. Ikuyog mo pa'y dito itilakyan na karelasyon mo. Papa, intulod na klaang dito'y balay ni Dory. Imatendar kami ngamin iti may sa apasken. Medyo adayo-day di alugar. Iso nga imanugutak, idintulod nak dito'y. Ngam mo madakaya tikas tangar aramidam. Nagturod ka na ng pastrak kan kuana dito'y balay? Pinagmerienda klaang. Kas panagyaman ko iti panagdisnudo na anang itulod kanyak dito'y, Papa. Awan mo't da kasi iti dayta Talaga sa bali ti panagrasrason mo. Talaga natangkan ti ulom. Saan, Papa?
Talaga lang amin anapudot ti darayo kanyak nga anak yo. Iso kasta kayo. Anya? Sangkit din, Papa. Sipod pa idi. Awanan ti inaramid ko nga inayunan nyo. Gaputa agdadatamat ngamin. Asaan nga umno ti aramidam? Kasano ko mang ayunan ka ngay? Alawanan. Bidutan ti amin nga aramidak. Awanan ti husto nga inaramid ko iti imatang yo, Papa. Talagang awan. Tapasiga pakaibabain ang ti isang sangbay mo iti pamilya tayo. Talaga makapaluksaw ka ay ko. Sip-sip ka talaga. Ha? Ni, anya ka din ditang ibagbagam ay ko. Apay akasta mo ti isaw-sawang mo kanyak. Amuklatan na si kati nagipulong ka ni Papa. May papan iti panangitulod kanyak ni Dory dito'y balay, idi na minsan amalam. Awan din bagbagak ni Papa. Ganun isa. Amo mo tasan ko nga ugalit agipulong kan kwa na. Asino ko mga rutin ang ibagak ka ni Papa, iti may papan ka ni Dory? Diyak ka mo ay ko. Ngamsig sigurado kan ka. Sana siya. Saan nakamamatikan ka? Amom, sabali ti madlaw ko kan ka. Kat ininutan amapanpanak na kakti atap ko. Ha? Anya nga atap mo nga ibagbagam. Sa anak amaag, nakarakaron asa anak amanhid. Marikrik nakmatkat, nga adda pa naggustom kanyak. Anya? Kat di mo mailibak ta, tamariknak babaan itiwagas apan ang kitkitam kan pan nakilangan mo kanyak. Agbain kamot Agkabsat ta, ngam kastakit din ti jar mo? Ay ko. Di ka naglibak. Kasi tinakunakon, marikriknak no anya ti pudno at ratom kanyak. Iso asika ti pudpudno amang ibabain iti daytoy a pamilya. Saan kat asyak? Diyak amo no apay akala at akas jay tinaisawang ko iti daydi akanito manang Emmy. Nang runakat amok mat asipod pay, talaga nga isaksakit na kon ni Lester. Tijak amo, nanggagayam amin ni Mama tinagsaritaan mi ka ni Lester. Manipod mat idi kinomprontak ni Lester. Nadlaw ko aliniklikan na kon manang. Kat saanan akas idi akanayon nga umasidag a makisarita, wano bagbagaan nak. Aklo nakanatig tiriknak, idikim mayakayan kanyak ni Lester. Kat kasla adda ti paset ti biyag ko anapukaw, gapo iti dayta. Nupay kasta, nagtalinaed anangato ti pride ko, iso asaan ko mat akinasarsaritan apulos. Kanayon ka analiday, Lester. Apay ka di. Mama. Mama. Gapo ka di, iti saan yun na pa nagsasao ka ni Aiko. Diyak ilibak day ta, Mama. Agpodno ka man kanya, Lester. Anya di, kahit yung asawon, Mama. Adda ka di kinapodno ti atap kan ka ni Aiko. Diyak kayat nga aglibak ka kanyak. Ibagam ti agpaiso. Pudno ka di tinadlaw ni Aiko may papankan ka. Adda pa naggustom kan kwa na. Mama, awan ti inlibak yung kanyak maipapaniti kinataok. Ngam, naalasa kita ni agayatak iti imbilang ko nakabsat. No,
No kasta nga rood, agpayso dagiti nangeg ko, idi kinumpronta na ka. Mama, Ngam para kanyak, awad dakas na day tamarik-riknam. ha? Sipod pay, amumun asaan kayo apud no nga agkabsat. Taamumot nga ampun da kalaeng. Ngam da tayo laan kada papati makaamoy ti dayta, mama. Ken maysa, kasi tinakunakon, naala sa kitaan. Gaputa ammo dagiti gagayem ken makaamamo kada tayo, nagkabsat kami ken ay ko. Lester, Isuatap nawan ti parikot, mama. Kasayatan siguro no umadayo akon. anya, Dayta lang tamo ka pamuspusan. Tapno agulimok tayo amin. saan? Di mo aramidin dayta. Tapatsak nga uray ni papam. Di na ayunan dayta apam panunutam. Kastagayam ti mapaspasama ka. Wen, anya ti makunam. Saan nagmutlang umayon iti pampanunutin ni Lester. Tano siyakla ti masurot. Kayat ko pa nga iso ti makagasat ni ay kong anak ta. Anya, Uwan, amamutan ni Lester. Tadatakit nga ro tinang padakkel ko na. Malaksid na taknang kinasingpet. Responsable pa'y. Siguradong agbalin na nasaya ti masakbayan ni Aiko iti dinana. ngam adamot ti punto ni Lester. Talaga na alas iti imatang dagiti makaamam mo kada tayo. Apay ko mga minapanunutin na ti may bagati daduma. Elpidio, May pamuspusan ti amin, Laura. Ngem takderak ti imbagak. Amas paborak pa'y ani Lester ti makaginasat ni ay kong anak ta. Ngem ti agsagmak lang iti asino laditan. Nang runa ka nagiti lakyan na makarirelasyon na. Namo akong ti amin, Lester. Awanan ti mailimod mo kanyak. Papa, Di kagdanag, tasana ka gumurakan ka. Takinapudno na. Nataltali na ay pa'y tiriknak no si kalangan ti makaasawa iti anak ko. anya? Engem papa, naala sa kitaan. Nangruna tataam mo dagiti makaamam mo kada tayo. Kat talagang agabsat kami kinaay ko. Naalas sa kitaan, no iti imatang nagiti nakurang ti panagpampanunot da. Ngam no nawada ti panunot ti may sa tao. Nalakala nga maawatan da ti amin no bilang. Papa, May salang tikid daw ko kan ka no bilang, Lester. anya dayta papa? Annadam ti anak ko. Aramidam ti amin, tapno agbaliw. Kang runaan na. Di mo kumabaybayan. Protektaram kuma. Ikarik papa. Sipod ita. Bantayan kan protektarak na iko. Katagyaman ak unay kada kayo. Agyaman ak papa. apaya dito'y pa'y parkya sa ano na yung matatao tinangawisang kanyak. May mayat ito'y, ta makapagsarita ta na imbag. Anyaya ti pagsaritaan ta. Nauma akon, Dory. Di kan kayat. Ha? Anya di kunam? Kunak, nauma akon. Makisina akon kan ka. Sana mabalin! Apay kumasa na mabalin? Awan mo't laang ti maramidam, no saan ka nakayat? Iso asumapol ka laang nga ni... Di ka mabalin na makisina kanya kay ko. Anay! Di nakmasmasan ta masaksakitan na! Nakasagana ka matay kan, bumatay para kan ka. Anay! Di mabalin na basta ikalang latanay ko. Itapay ta dun ti gastos kan binubos ka panawan para kan ka. Anay! Batam na ay ko!
Lester! Manakibiyang ka! Aday imo ko. Lester! Jack ni namnama nga dagayam imot ni Dory nga imo ko iti daydi agundaway. Kat saan ang napakadaan ni Lester ti panang bagkong ni Dory kan kuana manang Emmy. Ingka gumaan ni Dory ti naglibas, ngam na irana nga da sa bali at tao iti daydi a lugar, iso anak kamag ni Dory. Nagpatulong kami tapno maipan iti ospital ni Lester. Kat nalaos ti panagyaman ko iti namarswa, ta saan agrabe ti pan nakabagkong na. Apaman ang nagimbag ni Lester, impudno dagiti dadakkel ko ti amin, asaan kami apudno nga agkabsat. Isumutan daydi ti panagpakada ni Lester nga agabroad, kat idi nagangay, inala na kami amin iti balasiw taaw manang. Idi moten nga impudno kanyak ni Lester ti riknana. Kat gaputa nakita kan nariknak ti kinapudno ti panagayat na, inaklon ko ni Lester. Ita manang naragsak kami nga agdandan na dito'y balasiw taaw. Nang runa kat nawaya kami adwa dito'y kan ni Lester, taawan ti makaammo nga itinaminsan, nagbalin kami akas pudpudno nga agkabsat. Daytoy ti pakasaritaak manang, to'y pagayam mo, ay ko. Ay ko pagayam ko, napintas man daytoy pakasaritaam. Namaris, napnuan pan nakigasang-gasat. Ngam iti udi na, nagunod mo matlaang tiragsak, kan talina ay ti panunot. Gaputa ammom, kan ammok, anagbanag ka iti maysa anasayaat alalaki. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Intun mapunas dito'y lagi tagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugo iti danal tibiyay